Chini kecho bang thilo, nangpo ta. Nelitum chiningrilo. Mata lagi ke kali ke lagi lo, hem menta hem lo. Ha gari ni lo. আৰু এতিয়া ফটোটো দেখা পাইছে, বস্তুটো দেখা পাইছে, এইটো যেনিবা কোনেও নাখায় আৰু দেই। নহ'লে এইটো ভুল বস্তু আছে। এই বস্তুটো চিনি পালেও নাখাব। এইটো জেনুইন খাব নালাগে আৰু। নোখোৱাই ভাল। নোখোৱাই ভাল। Amun pilo la. Chodet pen aphi komat, koso arni lo aphi nangtum kecho? Keso paprang ke la osomar mokha si keso paprang he. Hukurbar arni kecho lo. Hukurbar anong ve hi chomati. Anong. Anke honibar arni abang ke apok charkum ong pulo dei. Apok charkum ong pulo neli lo dei la ta ketha. Apor lo charkum. O charkum nip na la o la an apor la neli kekhuri selang hete le mati. Adap angko ma? Adap angko he. Arni abang ring apor he. So apok charkum ong pulo, neli abang pulo. Nangtum apok charkum ong pulo tangte, kene limu choi de no, limu chonoi. Anke nangning abang thap kum me ahok ahok. Neli limu pacholo he. Aning abang ring ti-er lo. De. Neli la nalong ke nangthai je atovar avek lo. Henon hospital kedo atum bangso kevan-ik lo. Arni kangsam lang chingdam-ik lo. Anke bahera damlo tangho. Anke tik aroi jala phang arum si ekdom akimu mukha te pa-er chak tangho. Parlok pra le he, mane amatsi ason ne koson ne chinidundedetlo, alup tang padore ne kopine amatsi hom achovan-ik detlo. Cho arnu rok rok lo hem si lapu bag krai lo chati ni ason he. Bag krai le than than anke mu plong ason, ason si chomis ik sen lo. Amat cho ik det lo, Hukurbar arni cho ik lo, anke Honibar arni abang ke ani apok sai dek lo ti. Nangli ta chodun lo? Neli ta chodun lo, sitame neli abang ke thangthedet lo. Ta kecho ke chodun lo, neli abang ke asap o chodun chom mani ke angnim hek ong chonang ne lake ho pu ma chodundedet lo. Ke hala to an nang ke nelitum ke hapu na hicho mati ho, yang pharo na gorom lo pu ma si he. Ke pu pakhor abang ke cho abang ke neli ta la-an sikyar dundedet lo. Chinidundedet lo neli ta. Akimi ke hala la, hala salang rai pen jaho. Arlok na pe ni. La neli sopo dak vam abang lo. Amen. Vaisong pa abang, abang lo non le hospital pon ik bom he. La abang lo. Atum si kevan lo, chori si lang ching na ma. Theklong lok ama chovan det ho. La na lo sa. Neli ke lamthe ta. Non ke dam ik lam lok man tinte. Non ke so abang ke, non ke so abang ke gong ta ke ne lo, ke ne ke malong lo, sarlong lo, ke ne khi lo abang athom non dam ik jui lo mati. Arta mane neli kechinine, okorjang saide lo, okorjang risomar saide nanglitum apar apar lo risomar lo. Neli arta mane halaso mena meha thek ado so to ta bi bede mati hem si lason pakhala lon mati. Neli somar lo. Anke non la akleng abang so men akleng lo lahenlo. Anke la sadun lo la Vaisong abang ke sarlong abang adak vam ik lo. Ko la sadun lo arlo susu ik ke. Anke non la Durga abang ta ko la sadun ik lo. Arloso pinso paju ik jai. Pinso abang phli, arloso abang phli. Ante nangli, na kevan ahut nangli langdun mati? Langdun ik lo de, nelitum achori si langdun lo mane, nelitum pulo hala kesar abang ta pu ik lo. Laso akimi ke itum ke kai din chu chepe na ho, chonang ne lo. Varchok si keme pu ik lo he. Mane ne, nemunpi abang komantu tong ne, neli ke keso ajangthu ke chen male so ajangthu enam ik den ma abang bahajik se lo. Ama nelitum aphan ahor krai lo. La na lo sa neli ke. So ne abang non ke hospital pon ik det ta ho koson koson de neli chinine. Ante nangli non ke nang non pen pen. Ehe, ave sa. Non nanglitum pateng son neli. Keso bidin ta ave, thang ta ave sa. Pini dak nelitum Klengbe arong along ason kepho mate non media korte atum sitame vanglo, si ason choro lo. Atheke lason lo, ansi ko Hukurbar ajo. Ba bangso bang chethan kimu ko, laso kimu kecho pen amatsi la Hukurbar arni, anke Honibar adap anta thangthe. Ke Honibar arni anta akam ta chodun la. Ajat akam ta choklem la, ari kangsam la 2 baji apor abang ke, anke aithek dolo, aning apok vanglo. Ke lapen sengko nelitum Simon Hospital ponlo, anke pon pensi asapso komuchot ason chetheklong sengko vanthudetlo. Ko van pen puthot Deobar arni abang ke anke sonthak aning apok lo. Aning apok pen anke nelitum ponlo, oh, thangthe chogi po amatsi anke nelitum chevanthudetlo. Ke Hombar arni an abang ke hala pinso so inut, Malong pu. La 10 bosor lo, la bangso oso abang chevoi joi lo. Lapen nelitum direct anke Nagaon Medical College along cheponlo, chepon pen saline biji chepilo, anke la blood test nangji pu, blood ta test lo, ke ladak ta anke result longthulo je dak ke un-e pu ajat lo. Amatsi un-e pu amatsi anke ahem, a family atum ta anke son lo je. Moi Nagaon Medical College cheponlo, chepon pen ansi anke hadak blood test korilo, kori pen anke alangtum ha ari kangsam 4 baji apor ansi nelitum aphan anke a-report nangpi je dak un-elo pu abirta abang. Ke lapen ke nelitum ta anke tangka maha kave kedorde amatsi anke hem pen chingvai ajat lo, oh, thangtheji bo hem vande noi pu laso vanbom ahut anke inut la Sarlong pu abang anke chevoidun thik joilo. Laso lot anke pini pedap lo lake, pedap 8 baji apor lo, ke lata inut soloso 18 bosor lo, Lokhi pu, lata chevoi gilo. Ke lasi anke non dak amunpi nu dolang, lapen adakvam asopi nu dolang, lata non, anke non nogom pon thudetlo, pini amat. Pini ponsi anke hadak ta he son thak a-result nangklanglelo, je un-elo. Je inut ke anke dead et-lelo, pu ajatlo. Hala amunpi abang. Ke lasi anke non laphan anke hem anke chevan thubomlo. Ke lapensi anke non la sarpi sarbura atum aphan anke non Guwahati la keba along pon thubomlo.